Bidhan Sabha chongmarini bagwi srangsalo tikhlaijakha CPIM ni candidate list. Srangsal sairigo CPIM party office o kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha CPIM ni ojamarok. CPIM total 43 achukthaio batainai, oboni bisingo tongo khoroknwi chibrwi kwtal mwkhang. Kokthum pandao manjakha CPIM ni haste achukphang Narayan Kor, tangphang Jitendra Chaudhury, Haripada Das a kosong. Chwng to chini taklaini je candidature list karikha, oro main chini je taklaini chongmarini je abo wngkha to restore the democracy, rule of law, constitution samung tangya abono khainani. Karon abo tangya hwnkhai je employment opportunity, everything last 5 years it was denied. Abo sekjakkha. Abono abo bwskang narwgwi chwng taklaini i chongmari thang tongo. Ebong chongmari o taklai chini je chwng 47 oro karikha, kaisa independent no chwng phatar hoite bono support rinai. Tai je oro 24, more than 50%, ordek ni slai kwbang wngkha sikla, orthat kwtal, educated, young, talented, tai lukurok bai loi wngwi samung tangnai, amtwino chwng taklai abo khlaikha. Sir, tini ni o salo bwchawi norok koita seat o phai mano hinwi asa khaijak? Nischoi chwng abo khainai, tamo hinnai, Bangla bai hinnai nirongkush সংখ্যাগরিষ্ঠতা, absolute majority chwng mannai. Absolute majority chwng o confident nwi chwng nokhol. Tipra Motha ni bwkhak twi sir tamo response rwkha? Tipra Motha ni borom gwnang chairman bo sahorkha miyano ano. Chwng Article 244A naio. Abo je geographical integration, orthat rajyono swbaiya. Chwng sakha Article 244A Council Cabinet khainai hinwi sajakkha. Kintu kubui kubui Tipra Motha je aborokno chaitokmani, chini hukumu, chini rang ajimung ba economy, chini history, culture, language, Article 244A bisingo aswk mungsabo kwrwi. Chwng aboni slaibo kwrak, aboni slaibo taibo kuchuk, powerful amtwi autonomy chwng sannai ek loge, ebong abono joint statement khai chwng lukurokni thani yapharwi rwnai.